Bloger znaczy się internetowy pierdoła. I już że pichnął jednemu Witzmanowi, Paulkowi Wakule ze takiego Zeitunga Angora jego szpasowny koncept, który Bumterowski sam żykna po naszym. Ecie Jarosław Małosrogi Kaczyński zicnął kiedyś przy kąpie i ze wywalonym do chnet połowy brody lędzykiem, używając jednego skazującego palcyska, usiłował wyklupać po raz słowecek na tastaturze komputera. Mając po kropce szpajsu szprudlującego się na szpicy jego kichola, zadanie na istoci go fest przerostał. Się do 100 pierunów pisze srogie litery, wrzesknął Deszperocko do Adama Hoffmana. Musi pan prezes przytrzymać deczko knefel ze napisem szryft, odpowiedział ten rzecznik prasowy PiS-u. Letko ci powiedzieć! Kaczyński obciepał komputer wejrzeniem zlęknionego zwierzoka. Do dzisiaj przeca nie poradziłeś sam nasztalować tej kany, co by już nie godać samo w obsługowaniu szrajbmaszyny, a teroski to ci musza używać tym wiosectwem. To jest niezbędne, jeśli chce się mieć swojego własnego bloga. A chce ja? Spytał prezes PiS-u. Wasze, panoczku, polityczne nieprzyjaciele blogują we najlepsze, merknął Hoffman. Oby no ten Judosz Migalski, albo ten Ochentol Palikot. Musicie, mój panoczku, dokazać młodym Welmanom, i że tyżeście są nowotnym politykerem, w któremu nie są cudze wyzwania współczesności. No właśnie, Mecyjo, wzdychnął Kaczyński. A przeca jeszcze tak niedawno mieniłeś, co internetowe to idioty, słepiący piwo ze flaszki przed monitorowa i oglądający no filmy porno do 100 pierunów. Nie mogło ci to tak do teroski ostać. Twierdziliście tyś, panoczku prezesie, i że Blankletko je z nimi manipulować, przypomniał Hoffman. I ku temu razinku ma służyć ten blog. Dzięki niemu PiS ustanie być we oczach popkulturowych młodzioków łobroskim wszelijakiego zła i obciachu, a wy, panoczku, staniecie się tym superbohaterem, jak nie przymierzając Indiana Jones. Cool! Szepnął ze podziwaniem Jarosław Małosrogi Kaczyński. O, mam wspanialisty pomysł, Hoffman zatarł gości. Na szkryflejcie wośnoręcznie Emilka do Roberta Kubice ze powinszowaniem powrotu ku zdrowiu. Jarosław Małosrogi Kaczyński wyglądał na blank Bamątnego. Co, tuż też ja mam napisać i do kogo? Nieważne, piszcie, panoszku prezesie, tak. Wielce zacny panie Robercie. Palcysko prezesa bezradnie zawisło nad tą tastaturą. Kurde, ach się sam już pisze te srogie S. Eugen z pnioku.